verse 10 a 11. Mo ena tem di mesaz e mo panse ki la, e Die anvi parl a sakenn dant zot ki la. Amen. Amen. 1 Thessaloniciens chapitre 4, le verset 10 à 11. Zis to mem dir, Die kontan mwa. Die ena enn plan pou mwa. Die ena lemeyer pou mwa. Amen. 1 Thessaloniciens chapitre 10, le verset, 1 Thessaloniciens, pardon, 4, le chapitre 4, le verset 10 à 11. Zot inn gagn li, mo kapav fer lalektir? Amen. Amen, amen, amen. Gloire à Dieu. Mo fer lalektir. C'est aussi ce que vous faites, pardon, c'est aussi ce que vous faites envers tous les frères dans la Macédoine entière. Mais nous vous exhortons, frères, à progresser encore. Dir nou bizin progrese. Amen. Si lane 2018 zot ti enn nivo, Die atann ki lane 2019 zot rant enn lot nivo, enn pli gran nivo. Zot la mem? Amen. Le verset 11, le verset clé. À mettre votre honneur à vivre en paix et à vous occuper de toutes vos propres affaires, et à vous occuper de vos propres affaires, Alléluia. Et à travailler de vos mains comme nous vous l'avons recommandé. Die pe rekomann nou zordi à vous occuper de vos propres affaires. Non, se Paul ki pe ekrir o legliz de Tesalonik. Zot dakor la? Amen. Ki Die ki dir? Paul dir a bann Tesalonik, laparol, le liv de Timothée dir nou koumsa, toute parole est inspirée de Dieu pour corriger, pour reprendre, pour enseigner l'Église. Amen. À vous occuper de vos propres affaires et à travailler de vos mains comme nous vous l'avons recommandé. Nou dir Die mersi pou so parol. Papa, dans le nom de Jésus-Christ, mo loue twa, Papa. Merci pour ta bonté, ta fidélité, Papa. Mo loue twa, Saint-Esprit, donne-moi la force. C'est pas mo parol, Seigneur, je suis rien sans toi, Saint-Esprit. Me mo demann twa ke se pep, mwa mem, mo panse kaptif à l'obéissance de ta parole. E mo demann twa ke le pep kapav pran se parol avek amour e ki, Seigneur, nou kapav grandi dan zot lamars spiritiel tou le zour, dans le nom de Jésus-Christ. Merci, Père. Merci, Papa. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Tous maximum dimoun, dir li koumsa, Die ena lemeyer pou mwa. Amen. Se ke avan mo al de lavan, mo titre mesaz la, pou zot tou kapav swiv mwa kot mo pe ale. Zot la mem? E le titre de mon message aujourd'hui, basé sur la parole de Dieu, c'est Mêle-toi de tes oignons. Amen. Zot la mem? Amen, amen, amen. An franse, ve dir mêle-toi de tes oignons, se ki to ena bann kiksoz ki to bizin okipe, pa gagn traka, pa get mwa atraver, nou pa pou ofansif. Laparol pou instrir nou. Zot la mem? Amen. Si pa lontan, mo pran lexanp ki zot bizin abitie avek sa. Sak fwa ke laparol li prese, li amenn lamatirite spiritiel. Amen. A okenn moman ki laparol li et prese pou blese, pou efront enn dimoun. Non, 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 non. Nou tou nou bizin grandi. Zot la mem? E an kreol, se ke mo kapav dir li, le mo ki mo finn dir, mêle-toi de tes oignons. An kreol, dir ke nou, nou ariv ler mintnan pou nou kapav okip de nou prop zafer. Mo kapav dir li, zot pe get mo labous, zot pe atann kan mo dir sa. Amen. Laparol, se vey to zafer. Amen. Amen. E seki mo ti ena azordi, mo pou elabore, e pandan lasemenn, Die finn montre mwa, e plizier fwa Die finn konfirm sa parol la, e mo pou explik zot. Mintnan, kan nou pou rant dan le creux du message, zot pou al kone kifer mo'nn explik zot tousala. Zot la mem la? Amen. E zordi, vey to zafer, li enn kiksoz ki zot bizin konpran, e enn balans, enn balans. Die touzour interese ki nou okip nou di pov. Pa kouma dir, aster, dir mwa, vey to zafer, aster sa li pov, li mwa pou okip li. Amen. Die touzour anvi ki ena bann problem familial, nou rezoud sa bann problem la. Pa kouma dir nou vinn tro individiel, nou res tro dan nou kwin, pa sa, mo pou met enn balans lor seki mo ena pou dir. Amen, amen. Pa al dir kiksoz ki mo pa'nn dir. Amen. Zot la mem? Ena kiksoz, se ke kot nou kapav trouve, nou kapav rezoud enn problem. Demin, zot kapav dir mwa, frer, vinn dir, vey mo zafer, mo vinn legliz, mo pa kone kouma ou apele, mo asiz dan mo kwin, mo pa pou zwenn zot, mo pa pou koz avek zot. Se pa sa ki mo pou koze. Mo pou vinn lor la enn ti moman. Amen, amen. Amen. E ena enn lot kiksoz osi, se ke nou bizin kontign fer. Labib zame pou kontradir Labib. Tou seki mo dir, Labib zame kontradir Labib. Nou pou touzour fer. Regard set om, le bon Samaritin. Enn kikenn pe sort de Zerizalem, li ale, li ti kapav pas ar li, li dir li, "Mwa, tone, mwa, mo vey mo zafer, mwa. Mo pa pou ed twa." Se pa sa ki mo pe koze zordi. Zot la mem? Ena enn lot kiksoz ki mo pe koze zordi, vey nou zafer, mo pou baz mwa bien biblikman pou kapav etabli seki mo ena pou dir. Mo ena pou met enn prozeksion, enn ti bout dan enn foto pou zot kapav konpran ki mo pe dir. Tou seki mo dir li koumsa, nou pou konpran seki nou ena pou dir. Sa ki mo pe koze. Zot pe konpran mwa? Eski nou kretien, nou kapav vey zafer dimoun? Mersi, ma fille. Non, non, atann, les mo fini. Atann. Mo dir Lesegner, Segner, mo pou pres to parol, met plin de zwa, mo pou atann ki Lesintespri, li met plin de zwa, ki nou kapav konpran ki mo ena pou dir zot se matin. Se pa enn mesaz pou ofanse ou kelkepar, non, non, nou pou grandi. Tou seki mo dir, nou bizin grandi. Parski Die ena interese pou grandi set legliz. Mo pa kone poukwa. Sa zot al demann li, me Die ena anvi ke set legliz li grandi, li ariv dan lamatirite. Amen. Amen. Seki mo ti anvi partaz avek zot mintnan, seki mo anvi koze, se sa ki mo anvi koze. Boukou de fwa, dan enn, waw. Boukou de fwa dan enn landrwa, ariv enn zafer. Tann mwa bien. Tann mwa bien, mo pou baz mwa biblikman e mo pou al de lavan avek sa. Amen. Dan enn landrwa ariv, tann mwa, lor ki kontex mo pe vini, nou bizin touzour kontan lepov, okip de zafer de legliz, sakenn, non, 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 mo koz enn kiksoz bien spesifik, tou dimoun pou kapav konpran mwa. Madam Y, so tifi inn pran enn garson, inn ale. Tou dimoun dan landrwa inn koumans kone. Sa ki mo pe koze. A, so tifi inn ansint, tou dimoun dan landrwa inn koumans koze. Sa ki mo pe koze la. Zot pe konpran mwa? Amen, amen, amen. Mo pou al baz mwa, toute chose seki mo pou dir mwa, mo pou baz sur la parole de Dieu, e nou pou al gete ki laparol dir par rapor a sa. Amen. Parski ena enn danze. Dir tou seki mo dir, ena enn danze. Ena enn danze. Faute de connaissance, mo pep li perir. Zot la mem? Mo mem kan mo ekout, mo pe prepar le mesaz, mo pou et fran avek zot, mo kapav fran, mwa se enb pou dir li, parol la finn koriz ki ke se swa, mo osi parey. Amen, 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 amen. Kan nou prese, se nou pres pou noumem avan. Toultan met sa dan ou latet. Zot la mem? Kan nou prese, nou pres pou noumem avan, pou sa koriz nou. Si laparol anvi et efikas, noumem, tann mwa bien, e mwa pou per pou dir li, noumem, nou bizin lexanp dan noumem pou sa parol la li vinn efikas. Amen. Rien sortir de la. E akoz de sela ki kan nou prepar mesaz, li fer noumem kout gro tin avan. Li amenn nou a laliberte, mo dir Segner mersi. Amen. Mo ena de verse mo pou lir, me inn ariv ler mintnan pou nou kadre sa bien. Eski nou, nou bann kretien, eski se pa nou ki sipozeman et lalimier di mond? Se pa nou ki som le sel de la ter? Se nou ki nou sipoze ed sa bann dimoun la. Savedir kot nou ale, bizin enn sanzman. Dir kot mo ale, kot mo ale, bizin enn sanzman. Bizin enn sanzman. Zot kone kan zot pou kone zot ariv enn kretien dan lamatirite, li sinp. Kan zot trouv tou dimoun pe fer enn zafer, ou pa pe fer li. Amen. Me dir, me kifer to pa kouma nou, twa? Vini, mo explik twa enn zafer. E vini, to pa kone ki'nn arive twa. To dir, oh, sa bon. Sa pa interes mwa, taler mo vinn lor la, kifer tou sa bann kiksoz la afekte nou lavi spiritiel. Sa li pa interes mwa, e mo pou et fran avek zot, mo kapav fran. Kan enn dimoun kritik ou, li pe vinn ar ou pe kritik ou, li dir mwa, to kone, frer Vin, ou predikasion pa bon. Dir li, Dieu béni toi, mo pena letan pou sa, mo ena lezot kiksoz a fer. Amen. Pa'nn ariv ler pou al investi ou letan dan bann zafer la. Mo ena boukou kiksoz pou fer. Amen, amen, amen. Frer, ou pa dir sa pou afekte ou, non, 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 ena enn zam pe mor la. Mo prefer pa tann ou baratin. Amen, amen, amen. Mo al laba, aleluya, mo al fer travay la. Amen, amen, amen. Parski tou kretien ariv ler pou manz bred sonz. Amen, amen. Ki tou kritik ki pe vinn lor ou, to koz, to koze, mo ena kiksoz pou fer. Amen, amen, amen. Parski ziska Zezi Kris retourne, sa mo promet zot. Pou ena lapersekision e pou ena kritik. Amen, amen, amen. Met sa bien dan ou latet. Zot la mem? Amen. Frer, ou gagn drwa. Mo pa trouv sa biblik. Non, nou gete, nou gete Labib, nou gete Labib, nou gete Labib. Nou ouver nou Labib dan liv de Proverb. Le liv de Proverb 26, verset 17. Zot la mem? Mo pou rant dan le creux du message, me mo pou lir sa de verse la. Proverb 26, verset 17. Amen. Mo kapav fran avan mo al de lavan. Mo pa pe kondann personn. Si enn dimoun li ena sa defo la, se letan azordi de repantir, de repran. E mo kapav fran, mo dir fran azordi. Pa, relax, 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 mo pa pe zet ros dan zardin personn. Tou dimoun ena defo lor lavi. Amen. Ikonpri mwa osi. Parski si mo pa ti ena defo, Zezi Kris pa ti pou mor pou mwa. Savedir ke les laparol amenn nou, li ranpli nou e li koriz nou. Zot la mem? Proverb 26, verset 17. Nou get Labib ki dir. Amen. 26, 17. Zot gagn li? Amen. Mo lir li. Comme celui qui saisit un chien par les oreilles, ainsi est un passant qui passe la mesure dans une dispute où il n'a que faire. Dan zot version, li dir parey kouma nou trap enn lisien par so zorey, zot la mem? Ainsi, enn dimoun ki pe pase, li rant dan zafer ki pa konsern li. Zot la mem? Zot la mem? Amen. Mo vinn lor la enn ti moman. Matthieu 7, verset 2. Sa inportan, seki nou vinn souligne. Thank you, Holy Spirit of God. Matthieu chapitre 7, verset 1 et 2. Apre, mo pou lir sa, ena trwa pwin prinsipal ki mo pou touse azordi. Poukwa, kan nou vey bann zafer de bann dimoun, kouma sa afekte nou lam? Zot la mem? Amen. Le verset 1 et 2. Ne jugez pas, Alléluia, afin de ne pas être jugés. Tann mwa bien, le verset 2, extra inportan, souligne seki ena. C'est de ce jugement dont vous jugez qu'on vous jugera, et de la mesure dont vous mesurez qu'on vous mesurera. Alléluia. Amen. Zot la mem? Amen. Swiv mwa. Tous enn kamarad, dir li koumsa, ey, konpran ki Labib pe dir. Toupti, sakwi li, sakwi li, sakwi li, sakwi li, sakwi li. Alléluia. Amen. Parey kouma, tann mwa bien. Dialog la ve dir, li sinp. Parey kouma mo trap zorey enn lisien lor semin, li parey koumsa, koumadir mo rant dan zafer pa konsern mwa, Labib kler. Me si mo trouv enn lisien lor semin, mo ris so zorey kanmem. Kisannla pou gagn dimal? Zot la mem? Mo partaz enn zafer avek ou. Dan bann problem menaz ou fwaye, ninport ki zafer konsernan bann fami, na pa met ou lame ladan. Ou kone kifer? Parski enn ti moman, ena pou vinn bien. Lerla anplis, se ou ki pou vinn. Ou konpran mwa? Na pa rantre. Zot la mem? Ena bann kiksoz ki bien spesifik. Ou kapav priye, ou kapav donn enn konsey, me pa four nene ladan. Zot pe konpran mwa ki mo pe dir? Li inportan. Mintnan, tann mwa bien. Dan lamezir mo pe ziz enn dimoun, le liv de Matthieu chapitre 7, verset 2, sa mezir ki mo pe ziz li la, tann mwa bien, e mo pou kler, e mo pou fran, mo pou direk. Dan mezir ki to pe riy to kamarad ki so tifi inn ansint, atansion, demin sa ariv twa. Zot la mem? Pa swet maler personn. Aleluya. Labib kler, na pa swet maler personn. Aleluya. Amen. Ou, toultan nou kretien, nou la pou batir, batir. Nou vini, nou vinn batir. Zot kone poukwa mo pou fran avek ou? Si ou pe zize, ou pe riye, Die pou fer ou pas ladan pou kone ki douler sa dimoun la gagne. Parski ou pa pou kone ki douler sa dimoun la gagne. Fer boukou atansion dan sa manier ki ou zize la. Li bon so lakaz inn kase, atansion lamanier ki ou pe zize. Dime Bondie permet, Die pa kas lakaz, Die permet ou pas ladan, pou kapav aret. Amen, amen, amen. Na pa zize. Lazizman, ki dimoun kras lao, apre sa pa tom lor li. Labib kler, ou fouy enn trou, pa ou kamarad ki pou tom laba. Labib kler. Ou fouy ou trou, ou mem pou tom ladan. E mo vreman krwar si Die pe adres a sak kikenn ki la, li ena enn rezon li pe adres a zot. Parski Die ena li kler mintnan, kan nou pou rant dan sa sosiete la, taler kan lemond pou trouv, li dir, "Ey, kot to sorti? Yer to ti kouma, zordi to pa kouma." Bizin enn diferans. Amen. Zot la mem? Tou seki mo dir, ena trwa kiksoz. Trwa kiksoz ki mo pou elabore, e sa pou vreman ouver zot panse. Boukou de fwa nou pa realize, me sa ki nou apel la révélation de Dieu, ki Die permet nou trouve kot nou pa trouve. Zot la mem? Sa ki nou apel la révélation de Dieu. Dan nwar, si ou pena lalimier, ou tonbe. Me sinpleman, si ou resi gagn enn ti lalimier ki ekler ou sime, ou pou trouve. Sa ki apel la révélation de Dieu. Die ouver nou lizie pou nou trouve. Zot la mem? Et ce n'est que pendant cette semaine, mo pe fer revizion avek mo tifi. E lerla, le Saint-Esprit, dan sa moman la, Saint-Esprit finn koz ar mwa, dir mwa, wi, ils font partie du message ki mo ena pou fer. Mo ti pe explik li, mo ti pe fer revizion ar li konsernan lenerzi. Tou seki mo dir lenerzi. Li dir koumsa, dan sians ki manze ki to manze, ek ler ki to respire, li kre lenerzi dan to lavi, e sa lenerzi la permet pou to marse, to bouze, to fer kiksoz ki to ena pou to fer. Amen. Zot la mem? E si mo pran lexanp osi kler pou tout le personn ki la, tou dimoun, koumadir dan enn zour nou gagn enn boutey delo. Tou dimoun. Nou lekor kapav prodwir enn boutey delo, ki li vinn, koumadir, nou lekor pe kapav prodwir 1 lit lenerzi. Bon, zot pe konpran kot mo pe ale la? Nou lekor pa prodwir 1 lit lenerzi, me koumadir, zot pe konpran kot mo pe ale. Me dan sa 1 lit lenerzi la, si Irvin konn servi sa bien, ou pe pran ou lenerzi, ou pe gaspiye, kisannla ki an tor la? Nou lekor toulezour, li zener enn sertenn kantite lafors. Akoz sa, kan mo depas mo limit, ki lafors vinn, ler mo santi mwa feb, mo bizin bwar Red Bull, mo bizin bwar Malta, mo bizin, kifer? Parski mo depas mo lenerzi. Mo bizin reranplase. Seki Die pe anvi dir, se ke Die finn donn nou enn lafors zournalman. Toulezour, Die donn nou enn lafors. Se nou devwar pou konn servi sa lafors la toulezour, efikasman. Se enn rezon kan inn ariv 8 er aswar, kan ou ena pou al priye, ou gagn somey. Poukwa? Ou'nn mal servi ou lenerzi. Zot la mem? E kouma nou mal servi lenerzi? Boukou pe bizin travay, ki mo agree, parski l'homme mangera à la sueur de son front, tou dimoun pe bizin travay. Ena bann moman kot nou telman depase ek travay, nou rod enn zour, nou dir, "Ok, zordi mo terminn boner, zordi mo pou konsakre mwa," trouv enn letan toultan met apar pou Die. Me selman pa al gaspiy ou lenerzi lor zafer ki pa konsern ou. Zot pe konpran? Ey, to pa kone twa, sa vwazin la, to pa kone twa. So tifi trwaziem misie, enn vre trwaziem misie. To pa kone twa. Kan fini rakont tou sa la, kan pe retourn lakaz, "Bann fam, donn mwa enn ver koka, mo lagorz inn sek, mo santi mwa feb." Me ki ou bizin al fatig ou avek li? Kifer? Boukou de fwa, mo abitie dir sa lakaz, boukou de fwa, nou pran traka lezot dimoun, nou met lor nou latet. Kot dimoun la, limem pa pe pran so traka. Grandi. Tou seki mo dir, grandi. Amen, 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 amen. Seki li pe fer, li pa pe fer, le sali li personel. Zot la mem? Boukou de fwa nou perdi lenerzi ki Die finn donn nou. Inn donn nou sa, poukwa? Pou nou servi li efikasman pou le rwayom. Amen. Pou fer lavans. Mo pran lexanp. Fer koumadir mo vini dan tou kwin sime, nek mo arete, bann la nek ariv mwa, misie ena tel problem, misie ena tel problem, misie ena tel problem, misie ena tel problem. Mo fini pran tou sa sarz la, mo vini, kan mo vinn lakaz, mo madam dir mwa, "Ki'nn ariv twa?" Mo dir, "Tel dimoun dir mwa, tel dimoun dir mwa, tel dimoun dir mwa." "Al begne, rafresi twa, apre to vini, to vinn bwar to dite." Zot pa realize, li epwiz zot lafors, sa bann zafer. Amen, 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 amen. San ki zot realize. Amen, amen, amen. Zot la mem? Ariv enn sertenn moman, zot kone kouma bon sa. Zot sorti, zot priye, zot ale. Zot ed enn dimoun, zot donn laparol a dimoun, pa negliz bann pov, mo fini dir, mo met enn balans. Zot tou konpran mwa la, hein? Kan ou retourne, ou pa pran traka personn, ou pa anvi tann seki A pe dir, B pe dir, lot finn dir, non, ou retourn ou lakaz, ou vini, ou asiz ek ou fami. Konn zer sa letan ek ou fami laba. Amen, amen, amen. Ou asiz enn tigit, ou koz enn tigit, ou koz enn tigit ek ou zanfan. Lerla ariv enn sertenn moman, ou trouve ou mem dir, "Mwa, get sa, hein? Tou sa letan la, mo ti pe perdi." Zot amen? Amen. Lepok ki mwa, mo koz pou mwa, mo koz pou personn. Mo ti tipti, se ti enn lamod sa lepok la. Dan tou kwin, si enn dimoun pase nek kris, enn dimoun met dan kwin. Kan pe gete, mo ti tipti, hein? Mo dir aster la. Koze, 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 koze. To pa kone, to rakont sa, ena so problem, lot so problem, lot. Retourne, kan retourne, dir, "Me 3 er tan sa dimoun la, lontan, pa ti ena kiksoz pou fer." Letan sanze. Wi. Ena ariv ler mintnan pou averti legliz. Dan plas pou fer kiksoz ki pa bizin, al rod enn zam, al priye pou enn dimoun. Amen. Zot amen? Tou sa kouma dir lenerzi. La deziem soz ki mo pou azoute, san ki nou kone, nou ouver Labib, le liv d'Éphésiens, chapitre 4, le verset 31. Ena de kiksoz ki mo pou koze. Avan zot ouver zot Labib, nek get. Boukou de fwa, nou pa kone ki ete sa bann zafer la. Mintnan, nou pou al gete, pa bliye ki sa bann, zot pre pou sa? Si ena enn ti pese dan zot lavi, toultan rapel sa. Atraver enn ti divan ki ou gagn siklonn. Ti kiksoz ki ena dan ou lavi, li pou tourn lor limem, li pou fer bann gran katastrof, parski enn pese pou amenn lezot pese dan ou lavi. Zot amen? Amen. Le liv Éphésiens chapitre 4, verset 31. Dan 10 minit, mo pe termine. Amen. Si Dieu le veut, bien sûr. Éphésiens. Éphésiens, le chapitre 4, verset 31. Zot gagn li laba. Mo met li. Epi nou pou fer 1 Pierre 2, verset. Nou lir li avan, nou lir li avan. Éphésiens 4, 31. Amen. Que toute amertume, animosité, colère, clameur, calomnie. Nou tou dir calomnie. 1 Pierre 2, verset 1. 1 Pierre 2, 1 Pierre, 1 Pierre, 1 Pierre. 1 Pierre, pi nou gagn l'épître de Jean. 1 Pierre 2, verset 1. 1 Pierre 2, verset 1. Zot gagn li? Amen. Mo kapav fer lalektir? Wi. Rejetez donc toute méchanceté, toute fraude, hypocrisie, l'envie et toute médisance. Amen, amen, amen. Si nou kelkepar arive, mersi. Si kelkepar arive, mo pou explik zot, zot kapav swiv li. Si kelkepar arive, mo koumans vey zafer dimoun, ena de kiksoz de danze ki vini. Mo koumans diminie mo lenerzi pou fer kiksoz ki inportan. La deziem soz, ena kiksoz ki nou finn lir dan le liv de Éphésiens 4, verset 31, ki nou apel la calomnie. Calomnie, c'est quoi ? La calomnie, c'est une accusation volontaire, mensongère. C'est une parole fausse, susceptible de fausse, de faire du tort à quelqu'un. Ena kiksoz fos, nou dir fos. Fos. Diferans ki ena ant calomnie ek medizans, li fasil. Toulede preske parey. Switch off. Amen. Li toulede, li preske parey. Calomnie, c'est quoi ? Mo pran lexanp pou tou dimoun kapav konpran. Amen. Mo pran li lor mwa pou sa pa fer okenn lefe. Bann-la vini dir koumsa, frer, vinn nek pres kas dan legliz, li koz zis finans. Sa enn tou ki li prese. E si ou pa met ladim, ou pa vinn legliz. Eski li vre, li fos? Zot la mem? Bann-la pran sa kikenn la, zot koz tou manti lor li, e zot repann sa partou. Sa ki mo apel sa calomnie. Amen. Enn dimoun, li kapav enn bon dimoun, kan bann-la trouv li akoz enn dimoun ki li fer, li pa gagn li, li pal dan so disan, li vinn, "Mwa, to pa kone twa, li pran 25 000 roupi ar mwa." Li manti, misie la zame fer sa li. Lerla ki bann-la fer, li koumans pran sa parol la, li koumans fann sa partou. Zot amen? Me si sa zafer ki ou bann la pe partaze la, pe fer sa, mo pran li dan enn kontex morisien, pe fer sa dan enn palab. Ou'nn al met ou bout ladan, tann mwa bien, ou'nn al met ou bout ladan, sa kiksoz la li manti, ou osi ou pe pran, ou pe fann sa partou, ou pe komet enn pese ki apel le calomnie. Se enn pese. Mo pa pou per pou dir li. Amen, amen, amen. Zot la mem? Kan ou al ouver Lezekritir, ki ou pou al konpran ki ena boukou de bann kiksoz ki nou bizin fer boukou atansion. Zot la mem? Amen. Deziem kiksoz, medizans. Tou dir medizans. Medizans ve dir, mo denons enn fe ki li vre, ki reel, pou fer bann move kiksoz. Mo pran lexanp. Dimoun X, so tifi inn ansint a laz de 16 an. Li enn fe reel. Dimoun la vini, vinn pran sa e koumans fann sa partou. E dimoun la, li enn fe reel, vremem inn arive. Me selman kan li koumans fann sa partou, li koumans afekte sa dimoun la. Sa, mo apel sa medizans. Li vre, me selman malgre sa, nou pe fann li. Kalomni, li fos, me nou pe fann li. Zot pe konpran mwa la? Tous ces deux choses sont du péché. Amen, amen, amen. Boukou de fwa, inkonsiaman, nou fer kiksoz. Oh. Me mo pa tann tro kou amen. Amen, amen, amen. Zot kone. Amen, je n'expecte pas. Amen. Je parle un petit peu français. Amen, amen, amen. Zot pe konpran? Aleluya, amen, amen, amen. E nou krwar ladan. Atansion, enn zour, mont dan lesiel, li dir, "Segner, mo'nn geri bann malad, mo'nn fer tou kiksoz, mo'nn profetize." Li dir, "Mo pa konn twa, mwa." "Segner, be ki fer?" Kalomni, medizans. Amen, amen. Zot amen? Amen. E zordi, mo fer kouma Pilat. Pilat ki'nn fer. Amen. Mo'nn dir. Aleluya. Ansegne, li pran letan pou ansegn sa. Maintenant, c'est à vous de mettre en pratique. Amen. E mo pou dir zot enn zafer, kan mo ti prepar sa mesaz la, lediab ti atake. Zot amen? Wi, zot gagn riye. Lediab osi atake. Pa zis zot, nou osi. E li dir mwa koumsa, be, tou laverite ki to dir, vinn, be sa medizans. Enn fe reel, be to pe denons li, to pe dir dimoun, to pe ouver lizie dimoun. Me selman ena kikenn ki apel Lesintespri ki enn. Amen. Li n'a pas abandonné moi et pas laissé moi. Donn mwa de trwa verse. Me mo ti anvi koz sa avek zot pou zot kapav konpran. Amen. Amen. E mo pou met labaz pou zot kapav konpran. Nou devwar antan bann om de Die, se nou devwar pou averti. Amen. E mo pran lexanp. Enn kikenn, pou zot kapav konpran dan ki kontex mo pe ale. Enn kikenn, li enn kretien, li rant dan legliz katolik, li pe sante. Nou, nou vinn la pou averti legliz. Eski se lamedizans? Pa reponn. Nou vini, nou averti legliz pou legliz pa fer sa. Amen. Nou pou gete ki laparol dir e ki laparol dir bann om de Die. Me selman, ena enn kiksoz ki zot bizin konpran. Nou pa ziz sa dimoun la. Nou priye pou li pa refer sa. Me selman seki nou kondane, se sa aksion la, fode pa fer li. Parski Labib kler, li dir, "Nous sommes la lumière", me ki nou ena pou fer avek bann lev di teneb? Parey ki ena enn misie pou vini le 9 septam. Kan ek fer ami dan mo labous osi. Oh, non, Seigneur, moi je dénonce. Zot amen? Bizin denonse. Mo pou les zot ale koumsa? Pran zot ti sez, tou ale? Fer ou fer medizans, non, Die inn protez so bann serviter. Nou get Labib. Amen. Nou pa ziz personn. Met sa kontex sa bien kler. Lediab ti pou fer mwa aret dir laverite. Me Legran Sintespri, li toultan la. Amen. Li pa pou kas mwa. Amen. Efezien 5, verse 11. Zot amen? Thank you, Holy Spirit of God. Nou termine. Mo al vit. Zot gagn li? Amen. Efezien 5, verse 11. Efezien 5, verse 11. N'ayez rien en commun avec des œuvres stériles des ténèbres, mais plutôt condamnez-la. Dans vos versions de la Bible, dénoncez-la. La version anglaise, expose them. Expose. Zot amen? Mo pran lexanp. Fer koumadir enn kikenn, li pe mal fer. Nou montre zot laverite san ziz set personn, Nou priye pou sa dimoun la pou li kapav konn laverite, me nou pa kondann li. Seki nou expoze, se laksion, pa sa personn la. Amen. Zot pe swiv mwa? Li diferan la. Nou pe expoz aksion. Amen. Enn kikenn vini dir mwa, apartir zordi, ou sa se kas lor mo lipie. Ey, tou, hein. Nou expoze, nou legliz, ou vinn dir mwa sa, li pa biblik sa. Die pa'nn dir sa, li. Zot pe konpran mwa ki mo pe rod dir? Die pa'nn dir sa, li. Me selman nou pa kondann set om, nou priye pou li, ki li so lizie kapav ouver, li aret se soz dinbesilite, mo bizin dir. Li aret sa, me nou bizin priye ki so lam li pa al perir. Nou expoz, nou travay sa. Amen. Amen. Le liv 1 Timote, chapitre 5, verset 20. Get Pol ki dir a Timote. 1 Timothée chapitre 5, le verset 20. E si Pol dir sa a Timote, inspire de Die, mo panse Pol pe dir sa osi a so bann serviter. Die pe dir sa, pardon, a so bann serviter osi. Zot la mem? Nou pre pou termine. Nou gagn li 1 Timote chapitre 5, le verset 20. Azot inn gagn li, zot dir mwa amen. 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 Ceux qui pèchent, reprends-les devant tous, afin que les autres aussi aient de la crainte. Li pa dir kasiet, kamoufle, non, non, bizin repran. Zot la mem? Me le contexte de la médisance, zot bizin konpran le contexte de la médisance, se ke ena enn kiksoz finn arive, nou pran sa, nou koumans, nou averti, wi, me selman, nou pa fer sa vinn enn tam-tam. Zot konpran mwa? Nou pa fer nanye vinn enn tam-tam, nou touf tou kiksoz. Kalomni, li fos, savedir ki nou pena drwa mem ladan. Me mo met enn balans sur la médisance. Enn frer, ou trouve, e to pa kone twa, mo pe al enn tel program la, e sa frer la, we, li top net sa, so predikasion, bon, non, to averti li, to kone, li ena bann fos doktrin. Ou zis dir li, ou averti, ou ouver so lizie, selman ou bizin kontign dir li. Li fer, me selman nou pa kondann set om. Nou priye pou li, me selman, get bien anba ki minister to pe ale. La, to pa fer medizans, to inn averti li. Me selman pandan tou long lasemenn, to kone li koumsa, li koumsa, li koumsa. Lindi gramatin, li koumsa, mardi gramatin, to retelefone, merkredi, to retelefone, zedi, to retelefone, vandredi, to telefone, ziska misie la bizin koup so telefonn, li etone, aret telefone. Sa ki nou pe medir. Zot pe konpran mwa ki mo pe dir la? Amen. Mo kapav kontigne? Mintnan, nou al gete, mo fer lakonklizion, mo pou lir de trwa verse. E bann verse ki mo pou lir, se pa mwa ki pou explik sa. Les verse la mem koz avek zot. Amen. Pou zot kapav konpran linportans ki nou bizin gard nou, pa melanz nou, pa get bann zafer. Nou ena, mo kapav dir zot enn zafer. Amen. Zezi Kris tro pre pou retourne. Amen. Pa'nn ariv ler pou al fer ABCD la. Inn ariv ler pou travay nou prop sali. Dir mo prop sali. Amen. Amen. Kan il s'agit de lamour, tou dimoun. Kan il s'agit pou ranz enn legliz, tou dimoun met lame ansam. Kan li vinn lor enn kiksoz ki apel sali, Personel. Sakenn pou get pou li. E lezour ki mo pou aparet devan le trône de Dieu, pa pou ena ni mo madam, ni zanfan, ni personn. Twa ek tomem. Akoz sa ki sakenn ant nou, kan laparol pe averti, pran parol la, travay. Akoz sa ki Pol dir, mo travay mo sali avek krint e tranbleman. Amen. Li mwa dir, li pran enn ros, li dir mwa, ena enn defo la, bang, ti defo la, bang, travay li. Li dir, de per ki momem mo galoup lakours, momem mo perdi. Zot la mem? Amen, amen. Nou al ouver de trwa verse. Mem zot pa kontan mwa, zot di pa fer nanye. Amen, amen, amen. Pou zot tou pe get mwa gro gro. Sa ne fait rien. Me mo pou donn laverite, mem kan legliz inn fini, personn pa koz ar mwa. Mo pou dir zot, mwa, mo dir, mo kapav dir zot enn zafer. Amen. Mo kontan zot tou. Amen. Amen. E mwa, kan mo kontan zot tou, ena kiksoz ki mo bizin fer. Mo bizin asire kan enn zour mo mont dan lesiel, zot osi zot ansam. Amen. Zot la mem? Momem, mo bizin travay mo sali avek krint e tranbleman. Amen. Zot amen? E se sa ki nou pou ansegn tou bann dimoun. Nou kapav kontigne? Nou les bann verse la lir. Galat 5, nou ena plizier verse nou pou lir. Nou les bann verse la koz avek nou. Galat sapit 5, le verse 15. Galat. Galat sapit 5, seki pe pran not, pran not, Galat 5, le verse 15, pou termine. Galat 5, 15. Zot gagn li? Amen. Galates 5, verset 15. Mais si vous mordez et vous dévorez les uns les autres, prenez garde de ne pas être détruits les uns par les autres. Zot pe konpran ki kontext la? Amen, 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 amen. Si sakenn pou tir kan, zot pou veye laba, gos, drwat, nan, nan. Mo pe koze di kontext de legliz, li pe parl a legliz de Galat. Zot amen? Amen. Mais pa bliye que tu es la lumière du monde. Si to vwazin pe trouve to fer bann kiksoz, ki levanzil to pou amene pou donn li? Demin li pou dir, "Mo, me to pli gran palaver, ki levanzil to pou donn li?" Tandis quand nous sommes la lumière du monde, li dir, "Mwa, sa dimoun la, tou sa mo zanfan inn fer erer la, zame li kondann mo zanfan." E, toultan li ena krwar mwa, Zezi kontan, mo pe priye pou twa. Me demin kan ou dir li pe vinn legliz, be avek leker lame ouver, li pou vini. Zame personn inn kondann li. Ena lot tou vwazin, bann la dir mwa, "Ey, so pa dir nanye li, res kot twa la." Li dir, "Wi, wi, vre, li pa dir nanye la." Sa pou dan so latet li. Demin kan li pou al bizin enn dimoun pou vinn trap so lipie, pou vinn demande, premie laport li pou tape, se ou laport. E li pou glorifie sa gran nom de sa gran nom. Me si aster oumem ou pe rant ansam ar li, me demin kouma li pou vini? Tou seki kamarad dir, pardonn to bout. Aleluya. Amen, amen, amen. Aleluya. Amen. Amen. Le livre de Philippiens, chapitre 2, le verset 4. Merci, Saint-Esprit de Dieu. Philippiens chapitre 2, le verset 4. E mo terminn enn dernie verse, 2, 4. Zot gagn li? Epi mo fer Philippiens 4, le verset 5. Mo pou les verse la koz avek zot. Amen. Que chacun de vous, au lieu de considérer ses propres intérêts, considère aussi ceux des autres. Amen. Ena kiksoz ki mo kontan poz momem kestion. Si Zezi Kris ti dan mo plas, ki li ti pou fer? Boukou dimoun pran ros pou vinn frap set fam ki ti komet ladilter. E Zezi Kris dir, "Seki san pese, avoy lapremier pier." Amen. Si Zezi Kris ti dan plas kot tou dimoun pe blasfem, pe koz enn dimoun, pe pran li, kouma mo apel sa, inn fer li vinn lagazet sifonple, sa bann la dir la. Zot la mem? Amen, amen, amen. Si omwin ena enn legliz ki pou dibout pou sa verite la. Amen, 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 amen. Enn sel zis kapav sov enn Sodom e Gomor. Amen, amen. Parol la dir, mo kone. Avan li koriz ou, li koriz mwa. Amen, amen, amen. Mo pa pou per pou dir. Amen. Zot la mem? Philippiens 4, verset 5, e mo terminn sur cela. Zot kone dan ki kontex mo pres sa? Amen. Nou bizin pran swin les uns des autres, des pauvres, bann problem dan lafami, enn dimoun san manze, wi, toutes ces choses. Me mo pe koz de médisance, de calomnie, de palab, de tou kiksoz, vey zafer dimoun. Zot la mem? Amen. Aret sa. Parski pa glorifie le nom de l'Éternel. Amen. Le chapitre 4, le verset 5, mo gagn relir li. Que votre douceur, souligne li milion fwa. Ziska zot pa zame fini, an. Que votre douceur soit connue de tous les hommes. Alléluia. E get ki konekte avek sa. Nou abitie prese Zezi Kris pou revini. Que votre douceur soit connue de tous les hommes, point. Le Seigneur est proche. Amen. Aleluya. Lavennman, sak fwa kan zot trouv enn kiksoz konekte ek lavennman de Kris, lev sa de zorey la e pran kont. Li dir que votre douceur soit connue de tous. Ki sa douser? E to pa kone inn fer sa? Wi, linn fer li, tou dimoun fer erer. Amen, amen. Dan plas to pe ziz li, aste enn chewing-gum dan tabazi toultan. Aleluya, amen. Dan lamezir to pou et zize, dan sa mem mezir la, ki bann la pou ziz twa, se Die ki pou ziz twa. Amen. E mo fer enn lapel a tou lemonn. Zezi Kris pre pou retourne. Nou mel nou dan nou bann prop zafer, nou priye pou lezin pou lezot, nou vey nou lizie, nou les laparol averti nou. Tou bann kikenn ki pe fer bann fot, nou pa kondane, nou priye pou zot, me kouma, mo pran lexanp, zot pre? David, li komet ladilter, li perdi so zanfan. Kifer li met enn lexanp koumsa pou ki nou, nou pa fer mem betiz? Amen. Zot amen? Salomon, li dir koumsa, mo ti ena 300 madam, 700 konkibinn. Apre, kan li fini aprann tou sa madam, waw, boukou madam. Apre, li ekrir, li dir, vanite, vanite, tou, tou. Savedir ki? Nanye. Li dir, mo'nn pas, mo'nn al rod lafoli. Il n'y a rien de nouveau sous le soleil. Savedir ki pou dir zot gaspiyaz. Zot la mem? E mo pou dir zot, les calomnies des médisants sont gaspillage. Amen. Vanite. Parski pa bliye kan to avoy enn ros lao, mo termine, li pou toultan tonb lor twa. Amen. Aleluya.